Noticia de MotoGP en menos de un minuto. En este caso, Jorge Martín ha comentado de que, bueno, de que no pueden correr al 100% de las capacidades de la moto ni del pilotaje como tal. Y preguntarás, ¿por qué? Bueno, pues al final lo achaca en este caso a la nueva normativa que hay de presiones por parte de Michelin como tal y que, bueno, que está diciendo que al final esto lo que provoca son carreras mucho más técnicas y más aburridas como tal. Entonces, invita al campeonato a que se pueda modificar estas cosas y hacer unas carreras mucho más divertidas como se hacían en antaño y que no se vaya convirtiendo esto en lo que es la Fórmula 1. Entonces, no sé qué opináis de esto, yo te leo en comentarios.